back to back with another banger, all the way from Maritzburg to Joburg. Kasi nekasi is very punctuated. Butchwakali, Vindalikali, Congo domesticalizationality, also Congo, ultra-psychophysics. I the host food game competition. Into zakalayo ngiphethe two competitors. Sino team A, sino team B. Ithi manje ngidonse ngifake endaweni eKaslamakase eGomora exe. Catch episode 2 lapho. Don't forget to subscribe. Danko. Back to back with another banger. As babenchilo guys ba no team A no team B, so ngoku nzathi baba introduce badume ngani na ku TikTok kuma media abanye babo bayafumaneka qha kuba kuseyabola we ngabe amazayizayo abazokhele la uyabo. So nanku team A ke team A kawuzazise into kaphala manje. Team A uthetha notata apha ndo yakuthi ndiyafumaneka pha ku TikTok ezitata uMachaya 122 ku Facebook uMachaya Sibusiso na ku TikTok ku Instagram mandikhona utata uMachaya ku YouTube ndikhona utata uMachaya unifollowe kutheni zimanzi izandla zakho usamile umbuzo. Siyawova umbuzo umile babukeli uba kusekutheni zimanzi naqha into endifuna uqonda ba kutheni engumachaya into lechayayo mhlawumbe kuba nengqondo ingekho nje wayechaya umthitha yabo. Mntakwethu ndingutata uMachaya ndafika apha eGoli ndafumana igama lithi tata and then uMachaya ke ngoku ifani yam my surname. Okay, uyachayelela muzi. Sindimvile ukuthi masiye ngabe seziphose ukuthi impisi bayena intona akasiphethele yona ngoba yabona ba kusemhlawo yabo. Hayi kuse igama nguta Cloud lawe yabo. Ku Facebook yanifumana Cloud McLean yabo. Ku TikTok nguCloud McLean. Yeah, ndikangako lawe sizobona bokhe senza ntoni ngo shahlafuna bona indoda eshekileyo yatyiwa lawe. Si ready lawe. Bathi ba ready and obviously iwina ke nani niyazi guys stand a chance to win boma what boma 100 rand bafethu. So how do you feel umuntu ozayiwina apha kuni, like ungafila njani if viewers zakho ngasixela bazenze ntoni, like how would you emphasize or encourage them? Ndikhuthaza i-viewers zethu ba ziqhubeke kulandelela i-content yethu kusazoba mnandi apha ekhaya, kusazoba khona ezinye i-gestures ngaphandle kwethu nomfuyi wethu yabo. So ndiyanikhuthaza uba niyilandelele i-content kusazoba mnandi apha ekhaya. Si ready size like i-content zethu must ready zimamele zibe ready for bokhe sitye then nangomso sobiza abanye abantu lawe yabo bokhe nabo batye babone bokhe hey phetya kakhulu lawe. Ungehlula mna wena? Ningakuhlula ngongo. Okay, without wasting time and hesitating, ikhona into engihamba nayo engahambi ngiyi1 and angishiyi. Let me see, what is it? It's called Mali. Then as they call it, it's a biryani that wants to go to the toilet. Cela undivule lapha mntakwethu. Yekutheni ibhale hot lekaka. Senje bayabila kaloku vula mntaksi. Hey, I like engathi ngawufuneka i-toilet paper bekufutshane ngo. Phula sivula lapho mntakwethu. Wena uyapha. So ijonga vula ugalele kuzo zonke zozine apho. 4 of them. So guys, there is no cheating. You know the rule, you know the protocol. First to finish, stand a chance. There we go. Nebona bandax mos. Yo, beka imali. Oh my God. So without wasting time and hesitating, ubhuti sekavuliwe bengicela ukuthi mqaba so that iwine but izwile ukuthi siwina kanjani la ekhaya. So if nawe ubhekile la and you know ukuthi you are interested, just know ukuthi you have to face brother which is hot halamine. But you Brian Mali. Okay, without wasting time, team A, team B, you may go by, you may dig. Siyakhala Mazlil, azikhali zalile. Ngokapalo. Uyika le ndawo ye-chilies ke ngoku mntakwethu. Yazi mna ndibane ne-chilies. Itheni chilies itya ityukutyo. Ndivele ndibile xa ndityukutyuku ne-chilies. Seyifunisa into yathoba ngo? Kanjani manje? Kanjani? Lewana eqala ngonathu unathela ntoni ba ungekahlafune namntaksi. Iyababa iso. Utsho kanje. Make sibone.
Kuthiwa izawudlala i-TV yambona uTeam A uyangamawala ke pha. Andazi noba uyatsho uba uzawugqiba qala astand a chance yokuyithatha la 100 rand. Ngapha uTeam B naye ubalisile kodwa sizawubona i-result kuba wena mbukeli usekhona usasigcinile kwi-comment section. Do the right thing. It's either you say Team A or Team B, but according as much as iphele episode uzawubona nayo mbukeli bangibani ke oyideserve 100 rand, and both of them they have opinion after the episode. So masibukele uba Vojina Zikho baba. Zikho baba. Vojina. Zikho baba strong. Vojina. Izawudlala i-TV mntakwethu. Pha ekhaya iyadlala i-TV kuthiwa ngu-SABC Matikizela. uTeam A ngathi sekegqibile eyokuqala. Awuthule lo mnqwazi. Thula lo mnqwazi. Utheni umnqwazi ngowathula? Thula nalo ngapha. Utheni wathula umnqwazi ngo? Kuthiwa manithula umnqwazi andazi baqhubeka ntoni. The ngathi uyabila mfondini. Yo, Team A. The ngathi uyabila inqayi leyo naseyivuthiwe. Imali ayikuphathi kakuhle okanye. Umthetho wami Inkinga. kanti nechilisa ndiyabila mntakwethu. And uyanilibazisa ke beef ndiyatshapha. Nawo khaweqhube mntaksi. Team A. uTeam A uyaleqa. Team B ngathi uyasala nje ngathi clipper awuzifumana nje wena. Isawudlala i-TV mntanami. As promised ukuba we coming for Alexander. Tulese Alex phakathi Benekanti emakasi wamakasi. Njobe introduce uba ngutata abanye benu bayamazi from Facebook, media, TikTok. Akakalahli. Intoni ayilahlwa kahle kahle sokuthiwa akakalahli nje. Intoni ayilahlwa kahle kahle. Manje ngakuphazamise ndikuyeke manje. Yo. Wena ubhizi siyancokola siyatshapha mfundini. Yabona ngiqalile ingxaki yami yokubila mntakwethu kodwa hayi andikabili kahle wena. Ubila kahle kakuthini? Angizwaphendla wena. Ngitata. Mali. Yababa imali. Ujo kanje? But anqondi yababa mina leyo yemuzi. Finish. Mase webe 2 sibone ba uzethi ke ngo. Ha. Yo, tata uyinkinga. Yo. Wagqiba ipalaza ichips. Hayi kubuye ngoba. Yeah. And nami ndayibona iyabonakala. Ngathi masiyithi nje kancinci man. Hayi ndokuthi hayi bondini kwathini Vula mntakwethu. Mayingababi nitsho ngentetha, mayibabe sibona apha izenzo ebusweni. Bayababa nyani. How can you do that? Chilisa ngaka. Uzive sosilungu. Into zi-advert ke ngoku ezo. Hayi. Nekaka. Ayifakile ngumntaku. Hayi lo yintoni ngo? Mina kuba bendinjini ngiyandithethi ngendithi ukutya qha ndigqibe ndithathe iclip ndiyowe 10 cold drink ndiyehlise kuba le kwayona seyincinci nje yabola we. Awinile so? Hayi awinile so. Awinile undwana utata uwinile ngeke. Uyamvumela wena njani ukhona? Hayi ngiyamvumela wine. Njani mfondini? Hayi ndiyababelwe hot mali. Hayi umlomo uyababa ngo. Yaseka kumnandi. Hey hot mali. Ikhona into endiyicingayo endihlekisayo konke uthini yabola we. Ipati kowenu kumnandi. Oh my God. Hayi. Hot mali. Guys, nibe ready for the next episode.
ozayo for the next episode uzoyizwa hot mali. Biryani. It's called biryani for the Indians. They call it okastonovista narovotiani sintinti ya wishnya. Eso. Hadi win el clip aso. Hayi. Etata liwine hlo. Hayi hlo mina ndiyathepa time out no. Hayi. Kodwa mntakwethu igaga lena mntakwethu ziyababa kodwa le Ngomda uthe wabila itya ukutya uyekubila subila mayityiwe ichilizi uthe nwabila ungakagqibi nokutya ichilizi le mayityiwe Hayi. Time out. Amna ni time out. Ongumbuza mina xa ngigqibo bethe icontent kwe weva lansini yami leya uzobeza uzobeza hayi yakuzwisa funa futhi nibe nechilisi yami ndibhala uzobeza ucanto Uzoyibhala iphepha lemhlophe aveze uzobeza. Yeah, funa ngikhiphe up of imali grand kaphinda uhleka mntakwethu uzobeza Time out. Mntakwethu khanikhulula ijezi hlo. ujuba uyabila mntaksi Ngaphakathi hlo ndiyavutha ngo. uvutha malangabi Imali. ikwenza ntoni imali Uwinile hlo. Hayi uwinile hlo. yabona ibhalwe ukuba mali like money you know Hey banna. iwelile ngoku Hayi hlo nichayile hlo. iphile le kaka le ufuna ndikuncedise Ngabetha hlo. hayi bo lo mjita njani ngo idefeat Hayi defeat. uyayivuma Anayivuma. Ndichilo nje kwasekugana nathi time out nje. uve unikezele caso Andinikezele. Kayibile kanje utata. Kayemvuza amanzi. zikho baba Zikho baba. batrohitamini phethi Zikho baba strong. and the guys you know ashilwa amavenda masifika eshop or everywhere masthenga bathi pick and pay khabaje babhadale bona batrohitamini zwini mini phethi I'm not continuing nasengiqilile so okay yimaki manje ngicela ubuza ke ngoku ngiqilile I want the challenge I want the next opponent kuzokakwa kuzonyiwa okay ayo viewers can I ask one question cause that other team he said time out uquitted Tara he said you know what Tara you won just get the cash get the flow so le kota esele what's happening nishiya kanje or what's happening kwenzakalana I want to know Sayishare. Sayishare le ikota le. andiqibile yami Iwina izosibonisa ukuthi iwineleni. inyani kodwa leyo Yeah, uwineleni. Yishabo baba. hayi fundini mna ngithathe zami Uwineleni. no mntakwethu Uwineleni. mntakwethu I want to give it advice yeah Never try Mali. to people who are watching this fucking thing yeah Never try Mali. ningajoin le challenge siyayivala lento libubhanga yababa le but I like okay I can prove a point but it's hot ne but to me it's not hot to anybody else it can be hot but to me it's not hot Okay. Ungayitesta as like I presenter yethu. I can test as a host yeah baba but me I'm used to chilies Galela apha. okay khayivula no I don't have to uba ndigalenza uyigalela lapha esandleni Galela hayi bigalela lapha hey grand are you satisfied aloso nbu hayi bo mntakwethu Lekaka. Ki hot Mali. don't forget to like subscribe Ki hot Mali. tell ugalele dithi ke ugalele dithi ugalele dithi Ki hot Mali.
Pakapa. Time out. Tap. Iyas-embarrassa le chat. Exo Shafere, I'm a chilies lover, I'm a chilies liker. It is hot, but Team P has losing. Team P and Ukiwa Pande, Team A winile. Big shout out to the chilies. Mali, we love you. There we go. Timali. Don't forget to like, share, subscribe. Subscribe. Thank you so much. Hehehehe